Action. Udah, jadi ribut. Ya, jangan lupa di like, komen, share, dan subscribe, dan nyalakan juga loncengnya ya. Jangan bisulnya chat ya. Sekarang Babe Ucup mau lihat hasil latihan yang kemarin ya. Pada inget nggak? Ingat. Ingat, bagus. Jadi coba diperagakan. Kita mulainya. Kuda-kuda dulu ya, bukan kebo-kebo, kuda-kuda. Oke, mulai. 1, 2, 3, 4. Bagus. Nah, sekarang yang nendang bisa nggak yang nendang ke depan? Ya, ya, sekarang nendang ya. Oke. 1, anggap di depan ada musuh. Oke, coba. 1, 2, 3. Nah, jangan ketawa, kalau ketawa nanti cepet capek ya. Kalau cepet capek ilmunya jadi kagak bisa masuk. Nah, latihannya udah cukup. Sekarang tugas masing-masing, lu mandiin bebek ya. Tugas lu kan mandiin bebek. Lu mandiin bebek, solo ya. Ntar kalau udah ada nelor dibagiin duitnya. Lu kemarin tugasnya ngurusin kambing yang lagi bunting tuh di kandang ya, jagain sampai beranak, jangan kemana-mana. Nah, lu angkatin jemuran ya, jangan lupa kolor babe. Ya, sono. Rajin-rajin nih. Nah, lu kan badannya gede, lu bantuin nimba, jadi kalau nyak lu nyuci, airnya udah ada. Ya, sono. Sampai dulu nih. Nah, lu ya bantuin dia, takutnya kepleset. Iya, Be. Kalau kepleset tolongin. Ya, sono. Lu sini aja sampai malam ya. Iya, Be. Wah, semangat. Setia, yo kagak lah. Lu tugasnya jagain adek lu, ya. Iya, Be. Ya, adek lu kan itu cacingan. Nah, lu jagain aja ya. Iya. Daripada meler, ingusnya matanya belek, lu jagain. Lu bebas tugas, ya. Iya, Be. Mesti dididik nih, biar pada bisa ngelawan. Tanah Betawi habis dirampas, mana-mana tanah Betawi dijadiin apaan tuh pada. Ini gue mesti ngomong sama si Somat ini, biar kalau ada yang macam-macam dia ngelawan. Pada diem aja gue heran. Hah. Oi, woi, mana juragan lu? Gak ada, ngapain lu? Ngapain nih? Lu pada ngapain sini lu? Gue jagain tanah, ngapa lu? Lu mending semua pada cabut dah. Lu pada cabut semua dah. Lu pada cabut. Hah, itu doang pada ya kuatannya. Hahaha. Itu dia tuh. Oh gitu. Kayaknya Bang Ijen mau dibacok tuh. Iya tuh. Kita samperin Babe Ucup yuk. Panjul kemana mau bawain kopi lama banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe Ucup. Ada apa nih? Di sini dulu, duduk, duduk. Tadi Diem dulu. Bang. Apa? Ngomongin satu-satu. Siapa yang mau ngomong duluan? Ada apa nih? Kayaknya panik banget. Tadi itu Bang Ijen lagi pengen dibacok sama Bang Kapi. Hah? Lagi itu. Bang Ijen berantem sama Bang Kapi? Masa Bang Ijen berantem sama Bang Kapi? Bukan, tadi kan lagi mau dibacok. Oh, Bang Ijen sama Bang Kapi mau dibacok sama siapa? Sama orang barusan datang. Dah, kalau gitu minggir dulu. Ini bahaya. Anak kecil jangan pada ada di sini. Ah, sono dulu, sono dulu, sono ya. Ayo. Wah, gawat nih. Siapa ya kerjaannya? Jangan-jangan dia mau ngambil tanah gue nih. Wah, pengen tahu urusannya nih sama gue. Ah! Ayo, kabur aja lu. Ada apa sih? Oh, ada orang bawa golok, Be. Siapa? Nggak tahu. No, apa namanya Kapi, Robi, digituin, Be. Lu ngomong yang jelas. Tapi Robi digituin maksudnya apain? Di apa diancam pakai golok, Be. Kok lu kabur? Nggak kabur, Be. Golok. Tapi mana sama Robi? Kabur juga kali, Be. Kalau gitu, lo kasih tahu Somat. Somat mana Somat? Wah, gua nggak tahu, Be. Wah, kalau gitu, lo cari sono. Cari, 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 cari. Iya, Be. Pasti tuh orang yang mau ngambil tanah gua itu. Brengsek banget. Bang. Bang. Dicariin sama Babe, Bang. Ada apaan? Pokoknya gawat, Bang. Abang suruh ke sono. Udah ya, Bang. Mana dia si Kuncir? Dari tadi gue cariin nggak ada. Aduh, ngomelin gue nih sama Kwacung nih. Kerjanya nggak becus. Orangnya kemana sih? Apaan nggak becus? Dari mana lo? Tadi tuh yang jaga tanah nih, udah gue beresin. Siapa? Itu anak gue Somat. Anak buahnya. Iya. Si Somatnya lu kagak beresin juga. Udah ntar gampang Somatnya. Buset. Dia bukan orang sembarangan itu. Yah, di doang udah. Nih, sekarang gimana nih? Kan kita udah ngurusin tanah nih. Iya. Yang mau beli mana? Nah, ada noh, namanya Ko Acong, Oh, Acong. orang Cina. Ya udah. Duitnya banyak. Ya udah kita samperin sekarang. Sekarang nih. Iya, ayo. Oke, ayo. Iya. Lo orang kerja bagus ah. Oh, Ini iya. semua tanah mau orang beli. Tapi ini udah nggak ada masalah mah. Ah, udah aman kok. Aman kok, udah pasti aman. Ah, orang percaya sama kalian ah. Bayar cash ya kok ya. Ah, siap. Oke. Siapa pada lo? Hah? Enak banget. Gak punya masalah. Lo punya masalah sama gua sekarang. Kayak ini orang siapa? Aman nih. Tenang, tenang, bos, tenang. Eh, apa-apaan lo? Eh, Bang, bang, bang. Babe, bang. Babe, bang. Babe. Suwe banget gua dijorokin. lu tulang ya. Main keroyokan lo. Ini apa nih? Haha, ini tanah sekarang udah punya gue. Mau dibayarin sama si kok ini. Lu mau orang pada brengsek lu ya. Tanah Betawi habis gara-gara orang kaya lu. Somat! Eh, Weh, lepasin nggak tuh babe gue? lawan tuh anakku Somat. Eh, Somat. Somat, lu habis kabur lawan. Lu beresin, Mat nih. Beresin ya. Orang-orang kayak lu nih yang selama ini gue cari. Lu udah ngerusak tanah Betawi. Sekarang lu lawan gue. Maju lu sini lu. Iya, oh jadi pusing ah. Kata lu orang udah masalah udah beres ah. Udah, kau tenang aja biar gue yang beresin ntar. Iya, pokoknya lu beresin ini masalah. Kalau udah beres baru gue bayar. Gue cabut dulu. Tenang aja. Ya udah, maju sini lo. Ganti, Bang. Sini lu maju. Eh, lu aja deh yang lawan. Gimana sih lo? Udah minggir. Maju lo. Pegangin. Mau mampusin lu. Iya, kalah. Gue pusing. Action. Oi, mana juragan lu? Agak ada. Lu siapa? Lu ngapain sini? Gue jagain tanah emang apa? Ya udah, mana sekarang? Cut, cut, cut. Bye.